Вай таханлера дийцар Ӏадатах лаьцна хир ду. Ӏадат доцца дийцича, вай тӀаьхьа догӀуш долчу чкъурана чӀогӀа оьшуш ду иза. Ӏадат хӀун бохуш, Ӏадат бохург и хӀун ду? Ӏарбо маттахь а, Ӏилман чохь а, Ӏадатул хьасана ду, Ӏадату саййиа ду, Ӏадат иза такъалиди бохуш дерг, Ӏадат цуьнан шин маьӀнаца билгалдоккхуш ду. Амма вай нохчийн маттахь Ӏадат иза вай дайшкара хьадеана долуш долу, хьан къоман мехала долуш долу хӀума, ценносташ ларъеш дерг ду. Хьан къоман культура, хьан къоман ценносташ, и цуьнан оцу къоман, кхечу къоман хьан билгалдолуш долуш, оцу къоманна геннара дуьйна хьадогӀуш долуш долу Ӏадат ду. Уьш хьан къоман къам лардеш, хьан къоман сий лардеш долуш долу хӀумаш ду уьш, нохчийн маттахь вай кхетар. Къоман Ӏадат вукху кхетамаций, Ӏадат бохуш дерг иза, ахь дина долуш долу, къоман юкъахь ахь дина долуш долу, юьртахь делахь, махкахь делахь, ахь дина долуш долу низам ду, общественный порядок ю. Ӏадат вай дара аьлла, например, вай нохчийн Ӏадат иза куй ду, куй бу вай дӀатуьллуш. ТӀаккха и куй дӀатуьллу вай, хаьнтӀе шаьлта юьллу вай. ТӀаккха вай нохчий дохар доху вай. Иза и дохар доьхчи, тӀаккха и хаьнтӀе шаьлта йоьллина, хьо кхузахь, например, хьо Европа чохь, хьо хаьнтӀе йина цӀахь а хуьлу, цӀахь а ду и тахана заман чохь. Хьо куй тилларх, ахь нохчий дохар дохарх, оцунна, ахьа, хьо хаьнтӀе шаьлта йоьлла, хьо уже преступник хир ву, преступление ю ахь еш, хӀунда аьлча йоккха шаьлта ю, иза муьлххачарна хьала яьккхина ахь цӀан тухур ю, оьгӀаз ваханчохь. И Ӏадат дара аьлла, и шаьлта хьан лело йиш яц тахана. Ӏадат кхетамца, шолгӀа понятие кхетамаций, общественный порядок ю ахь хӀоттуш. Тахана йолчу заман чохь, хьалхе дуьйна хьадогӀуш дерг, масала, дайшкахь дуьйна хьадогӀуш дерг, вай зуда кхечу къаьмнашка маре дӀайолчу ца хилла. Иза редкий случайш хилла. Эзаршна юкъахь дуй, эзаршна юкъахь цхьаъ хуьлуш хилла и. Тахана мелла а оцу тӀера галдовлуш ду вай Ӏадаташ, вай дийца даьхча, галдовлуш ду. Ӏадат, тахана дайшкахь дуьйна аьлла хьадогӀуш долу. Например, Дала Къуръан чохь боху, элчан заман чохь, Делан салам хуьлда цунна, Дала дин ислам, элча ваийтинчу хенахь, вайн дин ислам Къуръан доссийначу хенахь, Къуръан чохь вайн билгалдаьккхина ду, иза Ӏибадатца а догӀуш ду цхьа Ӏадаташ. Ӏадат Ӏибадат, динаца догӀуш доцуш Ӏадаташ ду, динаца юкъахь, динах ду бохуш дуьйцуш долуш долу Ӏадаташ ду, Ӏадат кхозлагӀа кхетамций ду, Ӏадат мичара даьлла ца хууш долуш долу Ӏадат ду. Юха и нохчий ду бохуш, вайн привязать дан гӀерташ. Масала, хӀинца дуккха а йоцуш вай интернет чухула лелаш а, соьга деана и хаттар, ас ойла а йоцуш, цунах, может, хир ду и дац аьлла Ӏадитина. Амма Ӏадат ма хӀинца, йоӀ маре йоьдучу хенахь, дас а луш ю цунна цхьа хӀума, цхьа хӀума ю, совгӀат ду луш. Дуьйна, цу заман чохь, къайгӀа хьалха заман чохь, йоӀ маре йоьдуш бен, цхьа оцу бен хуьлуш ца хилла церан хӀусамехь. И юха дас йоӀана луш ду и совгӀат боху. Шу маца гина, шуна маца гина дас совгӀат до йоӀ маре, нахана хьалха совгӀаташ луш йоӀ маре йоьдуш дас. Дена тӀе а вахана, йоӀ дегара непосредственно вай Ӏадат ду дуьйцуш дерг. Динехь хӀума, ной цо тӀе а вахана доьхуш ду и. Амма и Ӏадато дац, и Ӏадатан противоречить деш ду и. Вай Ӏадаташ дуьйцуш хилча. ЙоӀана совгӀатан, бехачу нехан чохь, цхьа оцу бен, йоӀ маре йоьдуш бен, бехачу нехан чохь массо а хӀума хилла ду и, цу заман чохь йоӀ маре йоьдуш бен хилла дац иза, со кхетархьама со дийца. Тахана заман чохь хӀоранна кӀиран чохь шозза гуш ду и хӀума боху. И туьйранаш дуьйцуш, и туьйранаш вайн цхьацца Ӏадаташ привязать дан гӀерташ хуьлу. Ӏадат вай дийца даьхча. Ӏадатах цхьана тӀаьхьаважар, тӀаьхьавазар, хьайн ценносташ лардар ду и, цхьана агӀор кхетамаций. Хьан Ӏадат ду-кх, тахана вон Ӏадат ду, дика Ӏадат ду. Вон Ӏадат хӀун ду хьуна аьлча, ахь хьайн туьтуш доцуш долу хьайн кӀирах сакхт ду-кх. И вон Ӏадат ду хьоьций. Даиман къаркъа молуш ву хьо, даиман сизаьрта уьш ву хьо, нахаца лелаш ву хьо. Иза цхьана агӀор кхетамаций Ӏадат ду хьан и. Ахь ца дуьтуш боьха Ӏадат ду и, вон Ӏадат ду и. Дин ислам чохь хьуна ма гуш доцуш, хьуна хьарам долуш. И вон Ӏадаташ ду хьоьгахь долуш долу, сакхташ ду уьш. Цхьана понятишций, цхьана кхетамаций аьлча. Хаза Ӏадат хӀун ду? Тахана, хьайн къоман куй лелабар, хьайн воккханиг ларар, хьайн къам дезар, Хьайн мохк безар, хьайн мотт безар, хьайн гӀиллакх-гӀуллакх дезар, хьайн къам массарал лакхара хила гӀертар, хаза Ӏадаташ ду уьш. Хьо оцу къоман представитель хилар, хууш хилар, хӀора стаг, хьо хьайн къам гойтуш ма ву хьо. Цундела ахь хьайн къоман ценносташ баккхийчаьрга хатта а хоттуш, Ӏамо дезаш ду вайн кегий нах, тӀаьхьа догӀуш долу чкъурий боху вай. ТӀаккха шайх Гоголь Ӏадда а витина, и шайх Гоголь Ӏадда а витина, хьайн да-наниг хоттуш хила везаш ву хьо. Оцу ден-ненаца дагаволуш хила везаш ву хьо. Хьайн баккхийчаьрца, хьайн ден-дайца, ден-ден дайшца, баккхий Ӏадат, хаза гӀиллакх дуьйцуш волу, гӀиллакх дуьйцуш волуш волу стагаца вистхуьлуш, цуьнга хоттуш хила везаш ву хьо. Хаттар Ӏилманчохь чӀогӀа деза дийцина, хоттуш верг хьекъале ваьлла, и хууш волчул а, и хууш верг цхьаммо тӀетеӀийна, Ӏамавайтина, Ӏамийна ву. А хьо хууш, хьо, и хууш верг, хууш волчуьнга хаттар, иза хьуна дезох ду, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь бохуш ма ду и: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». И оцу Къуръан ахьлочуьнга хоттийла боху, шайна ца хууш дерг. Цундела воккхачуьнга хаттар, тӀаккха Дала Къуръан чохь вай ма-баххара масал далош ду. Ахь цаьрга цхьа хӀума хаттахь боху, цара эр ду боху: «بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون». Ӏадат дийца даьхча. Ӏадат вон Ӏадат ду, дика Ӏадат ду. Амма хьо динаца дийца ваьлча, оцу Ӏадатан, динан дуьхьал догӀуш долу Ӏадат Ӏад дита дезаш ву хьо, динаца догӀуш долу хаза Ӏадат, вон Ӏадат, оцу динаца дуьхьал, дин дуьхьал долуш долу вон Ӏадат дӀадаккха дезаш ву хьо, оцу динаца догӀуш долу хаза Ӏадат, хаза гӀиллакх дита дезаш ву хьо. Амма динаца догӀуш доцуш долуш долу Ӏадат а хьо леладахь, хьо цунах дакъаза вер ву. ТӀаккха элчан заман чохь, Делан салам хуьлда цунна, дин ислам деанчу хенахь вон Ӏадат дӀа а доккхуш, дика Ӏадат дита а дуьтуш, дин ислам вайн юкъахь дӀадаьржина. Дала Къуръан чохь масална балабо уьш: «قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون». Ахь цаьрга дӀааьлча, хӀара и Ӏадат вон Ӏадат ду, дика и, вон хӀума ду и, хьо дакъаза вер долуш хӀума ду и, динаца догӀуш лац и, аьлча, ахь аьлча, тхан вара дайшкахь дуьйна хӀара лелош дин ду суна боху, тхан вара дайшкахь дуьйна хьадеана ду хӀара аьлла. Нет, оцу тхан вара дайшкахь дуьйна хьадахьаш долуш долу хаза гӀиллакх вай дуьтур ду, тхан вара дайшкахь дуьйна хьадахьаш долуш долу вон гӀиллакх вай Ӏаддуьтур ду. Дин дуьхьал догӀуш дерг Ӏаддуьтуш ду вай, динаца догӀуш дерг. Дин дуьхьал догӀуш дерг дӀадоккхуш ду вай юкъара. Динаца догӀуш дерг Ӏаддуьтуш ду вай. Иза ду вайн уггаре чӀогӀа оьшуш дерг. Масала, Ӏадат вай дийца даьхча, уьш дукха ду, йоӀ маре яхийтар, кӀант зуда ялор дукха тӀаьхьатеттар вон гӀиллакх ду и. Шен хенан чохь дара, ницкъ кхочу барамехь шен хенан чохь дара, иза хаза гӀиллакх ду и. ХӀунда аьлча шен доьзал шен хенан чохь дӀанисбан гӀортар церан ойла яра. Амма рицкъана болх бу, оцу доьзалхочунна лууш боцуша, лууш доцуш цунна коча йолла езаш яц ахь и гӀомат, вай нохчий олуш йолу гӀомат дӀайолла езаш яц ахь цунна. Нагахь санна оцу доьзалхочунна шена лууш дацахь, нагахь санна и доьзалхочунна зуда яло лаьаш и велахь шен хенан чохь, иза шен хенан чохь цунна зуда ялор хьуна тӀехь ду, да-нана. Нагахь санна и йоӀ шен хенан чохь маре яха лаьаш и елахь, и сиха маре дӀаяхийтар тӀехь ду, хӀунда аьлча оцу зинах а, оцу боьхачу хӀуманах а, оцу вочу хӀуманах уьш молодёжь, кегийрхой галбовларна кхоьруш хилча, кхерам бу и галбовларна, хӀунда аьлча вон Ӏадат хьа а эцна, цара оцунна тӀехь галбовларна, цу тӀехь царна шайна зе хуьлуш ду оцу доьзална. Вай доцца дийцича юха кхуза аьлча, масала, Ӏадат, хӀун Ӏадат ду, масала, динаца йина долу. Мархин баттахь бен Къуръан хьа ца доьллу вай, мархин баттахь бен Ӏамалш са ца долу вай. Иза, амма хаза ду и, амма ахь хӀора шар чохь цхьана баттахь бен ахь ца дичи, Ӏадат хуьлу хьан и. Цундела и Ӏадат хӀора хенахь Ӏамал-Ӏибадат хӀора хенахь дан дезаш ду. Рузбан хӀора дийнахь, хӀора пӀераскан дийнахь ваха везаш ву хьо рузбан. Ламазе хьо ваха везаш, хьан ницкъ кхочу барамехь хӀора дийнахь цхьа ламаз дина а жамаӀатца дан деза ахь. Амма ахьа хьо шар чохь цхьа оза бен маьждиге ца воьдуш, пӀераскан дийнахь цхьа оза бен ца воьдуш, хьан Ӏадате дерза тарло хьан. Ӏадате оцу пӀераскан дийнахь рузбане вогӀуш волу стаг шен Ӏибадате вогӀу аьлла веана хила везаш ву и. Мархин бутт тӀебеача шен Ӏибадатна еттина хила везаш ву и. И шадерг ша дуьтуш долуш долу вон хӀума делахь, Делан дуьхьа Ӏадат дуьтуш, Ӏибадат цуьнан хуьлу. Ӏадат, Ӏибадат шина тайпа ду. Шина тайпа ду. Ӏадат ду, хьан, например, хӀора дийнахь дӀавуьжу, хӀора суьйранна дӀавуьжу, хӀора Ӏуьйранна самаволу хьо. Амма иза ахь Ӏибадате маца доьрзур ду и? Ахь хӀора дийнахь яа хӀума ма ю, хӀора дийнахь болх ма бо ахь. Цхьа ният, просто ният бахьана долуш, хьан Ӏадат Ӏибадате доьрзу, хьо велла дӀаваллалц хьо Ӏамал-Ӏибадат деш ву хьо, нагахь санна и ният ахь цӀандахь. Ният ди ахь, например, Делан дуьхьа дӀавуьжур ву со, Делан дуьхьа хьалагӀоттур ву, Делан дуьхьа болх бийр бу ас, Делан дуьхьа маьждиге гӀур ву со, Делан дуьхьа марха кхобур ду ас. Делан дуьхьа ахь доцург шадерг Ӏадате хуьлу, дӀадоьрзу и. Ӏадат, вон Ӏадат хуьлу, дика Ӏадат хуьлу. Амма шадерг и Делан дуьхьа дан волавелча, Дала хьуна хьарам дерг гуш гойтуш ду хьуна элчано. Ахь дин ислам чу хьарам дерг, хьанал дерг гуш ду хьуна. Амма тӀаккха хьо Ӏибадате вац, хьо хьайн дерриг дахар Ӏибадат деш хуьлу хьо. Оцу весийла волуш Дала ша Ӏамал Ӏибадат са яьккхинчарех, вон Ӏадат дӀадаьккхинчарех, дика Ӏадат юкъадаьккхинчарех лардина, массо а диканиг динчарех, дика Ӏадат юкъадаьккхина, вониг дӀадаьккхинчарех дойла вайн. Къаьсттина кегийчу наха боху вай, Ӏадат Ӏибадат бохуш дерг, цунах Ӏама дара, хӀинца ас тахана бохуш дерг, цхьа доцца ду, хьо самавоккхуш долу хӀума ду и. Ӏадат Ӏибадат. Самавоккхуш дерг ду, цул тӀаьхьа, иншааллахӀ, вай Дала мукъ лахь кхин а дӀа шен хатта хӀоттош, шайн чуьрчаьрга, баккхийчаьрга хатта хӀоттош, элчано, Делан салам хуьлда цунна, хьадисехь аьлла: «البركة مع أكابركم», беркат баккхийчаьрца ду боху, воккхачуьнга ладогӀар иза хаза Ӏадат ду шуна, тӀаккха омра деш, Дала Къуръан чохь омра деш, пайхамар суннатехь омра дина ду шуна.